Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr. Genä söleyecäm, çok saa olun, ani bulêrsınız vakıt. Aftada birär gün dä gelersiniz, yazêrız birär faydalı, lääzımnı herbir cana, herbir insana Din ruhu programasını. Çok saa olasınız, ani teklif edersiniz. Bizä dä bu faydalı, diil sade bizä, ama hepsi insannara da. Allah yardımcı olsun. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek Paskellä orucun ikinci pazarın Evangeliyası için, Marktan, 2-nci glava, 1-inci sıradan 12-nci sırayadan. Bizim Kurtarıcımız neredä kendisi söleer, hepsi bilsin deyni, ani bu erdä, bu toprakta onun var pek büük kuvedi prost etmää günahları. Boba Pötr, sizin büün var kolayınız taa derindän annadasınız bu Evangeliya için, angısı okunacek gelän pazar günündä. Gelän pazar günü bizdä okunacek klisemizdä bölä bir Evangeliya, angısında annadılacek, nicä bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos geler bir kasabaya, angısının adıdı Kapernaum. Bu kasabaya gelip, o girer bir ev içinä, nereyi toplanêr pek çok insan, angısınnar hep bir beklärdilär, ne zaman göreceklär Saabiyi, ani işitmää onun bu gözäl laflarını, angısınnarda o annadardı Gök Padişahlıı için. O vardı bir eni bir učeniye, angısını onnar işitmediydilär eski baalantıda, Ветхом Завете, da pek çok insan toplanardı. Ama bileriz, ani okuyarak Evangeliya, ani diil sade Hristos Allahımız annatsın, ama çok minunyalar da yapardı, çok insannarı ilaçlardı. Da te bu Evangeliyada da hep bizim Allahımız ilaçlêêr bir adamı, angısı vardı yatalak bir adam, angısı hiç gezemärdi. O bekim diildi kendi fikirindä dä, nicä söleer bizim ayoz bobalarımız. Ama varmış onun pek ii dostları, angılar inancıymışlar, angılar inanarmışlar Hristosun kuvedinä, da getirerlär kendi dostunu, te bu nicä söleniler, bu pat üstündä, deyni çok kendisi gezemärmiş. Da savaşêrlar geçmää iç yanına, ama ani bu kadar çok insan varmış bu evin dolayında da, diil sade içindä, ama geçämemişlär. Da nicä söleer Evangeliya, ani onnar açêrlar örtüyü. Bizä deyni bu birazcık biz annayamêêrız. Deyni için o erlerdä, deyecez, İerusalim tarafında, Palestina tarafında, orada evlär birazcık başka türlü, diil nicä bizdä evlär. Orada örtüleri, örtülüymüş evlär sazlan, samannan, te ölä işlärlän, da orada kolaymış açmaa örtüyü. Da açıp örtüyü, kuvererlär çatılarlan bu pat üstündä bu adamı, angısı vardı yatalak. Da nicä söleer Evangeliya, ani görüp inanı, angısı varmış te bu dört bu dostta, Hristos Allahımız söleer, ani prost olunêr senin günahların. Da biz hepsimiz bölä göreräk bu kartinayı, deyecez, hepsimiz lääzım düşünelim, neçin Hristos Allahımız söledi, ani prost olunêr senin günahların. Ne o görmeer mi, ne için ona geldilär? Ona geldilär, ani ilaçlasın onnarın dostunu, ama o söleer günahlar için. Da insan başlêêr düşünmää, kim var nicä prost etsin. Bunu je var nicä prost etsin sade Allah. Ama neçin o bölä lafları söleer? Da Hristos Allahımız söleer, ani, ama ani siz inanasınız, ani benim var kuvedim prost etmää günahları da, o zaman bän sana söleerim, bu hastaya danışêr da söleer, kalk, al kendi te bu patını da git evä. Da senin prost olunêr senin günahların. Ayoz bobalar söleerlär, ani insan lääzım annasın, ani te bu hastalıklar, ne var bizim yaşamamızda, onnar çoyu çoyu, pek çoyu ilişerlär bizim günahlarımızdan, deyni olêrlar onnar. Çekilerlär. Çekilerlär. Priçina var günahlarda. Da o için dä Hristos Allahımız ilkin prost eder onun günahlarını. Ani göstermää, ani günahtan hepsi çekiler. Ani bir gün, nicä deyecez ölä, insan düşüner, ani yapacam günahı, bir gün yaptık, ikinci günü yaptık, bişey olmêêr, üçüncü günü. A geçer yıllar, da o olêr ölä bir hastalık, da sora düşüneriz, ne bän prost mu yaptım, kimä bän prost yaptım. Da o iş için ayoz bobalar annadêrlar, ani te bu işlär, küçücük günahlar, büük günahlar, onnar bizä deyni olêrlar te bu priçina, ani olsun deyni bizdä türlü-türlü hastalıklar da. Da ani göreräk, ani var bu hastalıklar dünnedä, savaşmaa günahlardan olmaa taa bir tarafa. Savaşmaa, ne kadar bizim var kuvedimiz, ne kadar var bizim kolayımız, ani biz savaşalım, pişman olalım kendi günahlarımızdan. Da pişman olarak, umut ederiz, ani Allahımız da vermeyecek bizä, ani biz dä hastalanalım, ani olsun bizdä ölä kötü hem büük hastalıklar, ne var. Ama kimär sıra, nicä var ölä insannar, kim ani inancı, onnar, te büük yaşta insannar da söleerlär, ölä dä bana lääzım. Lääzım, ani bän biraz çekeyim, da annayım, ani diil lääzım da ölä götüreyim yaşamamı. Ama, nicä deyecez, biz gençlär bunu pek annamêêrız. Annamêêrız, her kerä çekederiz, nicä deyecez, koymaa kabaatlı Allahı, ani Allah verdi bana bu hastalıı. Ama hastalık vermeer Allah. Allah hepsini, ne verer insana, o var ii. Da o yok nicä versin sana hastalıı. Hastalıı, deyecäm rusça, приобретает kendi insan. Nicä bir bogoslov bölä sölediydi. Sän gideräk yolcasına da bastıysaydın bu enser üstünä, kim kabaatlı? Kim ani sıbıttı mı o enseri? Osa ani kim bastı? Sän açmamışın gözlerini, gidersin yolcasına, bakmêêrsın önünä, da basêrsın, neyä diil lääzım. Te bölä biz dä gideräk bu yaşamakta, yaşamanın yolundan biz dä lääzım görelim. Te bu islää, aha, ona dooru var nicä gitmää. Te bu prost, ondan bir tarafa almaa onu, nicä deyecez, обгонять bu prost işleri, da o zaman Allahımız da bizä yardımcı olêr. Bir kerä dä lääzım savaşmaa kendi hastalıklarımızda kabaatlı bulmaa başkasını, ama elbetki hem dä Allahı da. Şindi bakınız, nicä bu Evangeliyada sölener, ani bu dört adam, angıların kaaviydi pek inannarı Allaha, gösterdilär o sakat adamı bizim Kurtarıcımıza, da o prost etti onnarın hatırınnan bu adamı. Halizdän, boba Pötr, büünkü günnär dä bölä olêr. Ananın, bobanın, söleyecez, inannarınnan biz dä büünkü günnär, var nicä sölemää, yaşêêrız. Yani Allah da biz belli tutêr bizi bu toprakta, ani var kişilär, angılar dua ederlär bizim için. Dooru söleersiniz. Çok sıra göreriz, ani gençlär pek inanmêêrlar Allaha, da kimär sıra daje düşünerlär, a neçin bana burada uydu, te buradan çıktım, girdim su içinä, ama çıktım kuru. Neçin bölä işlär olêr? A olêr deyni için bizim, nicä dooru sölediniz, bizim anamız, bobamız evdä dua yapêr bizim için. Brakmêêr duayı gecä-gündüz Allahın önündä. Da uşaklar hiç duymêêrlar da bunu. Ama onnar duyaceklar o zaman, açan olacek kendi uşakları. Biz bileriz, ani olduynan kendi uşakların, sän başka türlü dä yaşêêrsın. Deyni için senin var, nicä deyecez, te bu ответственность, kiminsä cuvap, kiminsä dä önündä. Da ama elbetki kendi uşakların da, angısınnar var senin etin, senin kanın, da sän savaşêrsın onnar için dua etmää, ani Allah onnarı prost etsin, deyni için onnar şindi annamêêrlar, naşı yapêrlar. Ama sora biz göreriz, pek bu diil islää, ama insan ne kadar taa olêr, taa büük, taa yaşlı, o annêêr, ani sade bir Allahta umut. Bir dä insana yok nicä, nicä dooru sölemää, положиться на кого-то, her kerä lääzım sade umut etmää Allaha. Bakınız, şindi ne olêr uşaklarda, vakıt yok dua etmää. Ama ana-bobada, angılarında iş var kafalarından yukarı, onnar bulêrlar vakıt dua etmää herbir kendi uşası için. Da, dooru. Bizdä bölä olêr, ani bizim şindi vakıdımız yok. Biz her kerä söleeriz, ani te var iş, te onu lääzım bitirmää, bunu lääzım başarmaa. Da hepsicini biz koyêrız taa ilk erä, ne kadar Allahı. Ama bizim analarımız, bobalarımız koyardılar ilk uura Allahı. Deyecez, daje getirdiynän aklımıza bizim babularımızı, dädularımızı, bän tutêrım aklımda kendim dä, uyanardım erken, ani dädu açardı kapuyu, çıkardı neansıydı, sora gelärdi geeri. Da girdiynän geeri, konardı ikonaların önündä da yapardı kendi stavrozunu, dua edärdi kendi laflarınnan, ne o bilärdi. Nicä hepsicii diil dä, deyecez, bitirmärdilär büük şkolalar, ani bilmää, nicä biz şindi bileriz okumaa da, bileriz hepsicini, ama ne lääzım yapmaa kendi canına deyni, biz onu neçin dä brakêrız bir tarafa. Ama onnar ilkin te stavrozunu yapardılar, sora kendi işlerinä gidärdilär. Da onnara Allah da yardımcı oldu, onnarın uşaklarına da yardımcı olêr Allah. Ama biz lääzım düşünelim, ani biz bölä kullanarak büünkü gündä inanı, nesoy olacek bizim uşaklarımız? Olacek mı onnar için kimsey dua etsin? Bizim için dua ettilär, hem taa dua ederlär dä. Ama dua edeceklär mi bizim uşaklarımız için kimsey? Nesoy biz üüredecez, ölä dä biz kazanacez. Örnek, çünkü uşaklar alêrlar ana-bobadan. Dooru. Boba Pötr, söleseniz, nicä dooru annamaa Paskellä orucun ikinci pazarın Evangeliyasını Marktan, 2-nci glavasını, 1-nci sıradan 12-nci sırayadan? Burada bu Evangeliyada taa çok gösteriler bizä inan için, nesoy lääzım biz dooru inanalım bizim Allahımıza, ani bilelim, ani ilk erdä lääzım olsun Allah, kalan erdä hepsicii kalanı olacek. Da bilelim, ani bu iş diil, ani geçsin deyni vakıt. Te biz geleriz klisemizä, yapêrız stavrozumuzu evdä. Bu diil, ani geçsin deyni vakıt, hem dä yapalım, nicä deyecez, очередной галочка. Ama bu lääzımnı bir iş, angısı bizä yardımcı olêr kurtarmaa bizim бессмертную душу. Ani angısı var ölümsüz bizim canımızı, angısı cuvap verecek Allahın önündä. Te bu adamı, angısını getirmişlär, onun uje kuvedi yoktu. Onun güüdesi ona uje işlemärdi. Ama canı istärdi, ani onun günahları kurtulsun deyni. Da ona oldu yardımcı bu adamnar. Ama biz lääzım tutalım aklımızda, ani çekmemää vakıdı, ani bizim dä güüdemiz bölä hala gelsin. Ama savaşalım, ani bizdä taa varkana kuvet, bizim fikirimiz işlärkänä, ayaklarımız gezärkänä, biz savaşalım, te ii işleri yapalım Allahın önündä. Bekim her kerä olmayacek vakıdımız gelmää kliseyä. Kimsey dä sölämeer, ani bölä her kerä olêr hepsindä vakıt. Ama ii işleri, добрые дела, Allahın önündä biz lääzım her gün yapalım, bakmayarak, ne halda bulunêr bizim yaşamamız. Ne kadar var kuvedimiz yapmaa iilik. Kim ani bizim urmuş kapumuza, kim ani buluşmuş bizimnän yolcasına, kimä bekim bir ii laflan danışmaa, te bu işleri unutmalım. Bekim kliseyä gelämeeriz, ama kalan işlerini, neleri bizä verdi izin Allahımız kendi zapovetlerindä, biz onnarı lääzım yapalım. Boba Pötr, var nasıl sölemää, ani şindän sora iki afta Paskellä orucundan geçti. Bileriz, ani büük orucun ilk hem dä bitki aftaları karannık aftaları sayılêrlar. Açan siz, popazlık, dua edersiniz kliselerdä, var nasıl sölemää, gecä-gündüz, imeksiz, içkisiz, açan pek kaavi oruç aftaları. Yok nasıl unudayım, açan gecä afta Bän sizä telefon açtım, teklif etmäk için yazmaa deyni sıradakı Din ruhu programasına. Telefon sade avşamneyin kaldırıldı. İsteerim çizgilemää, ani kaldırıp telefonu, siz bana sölediniz, ani dua edersiniz, hem dä dua ettiniz bütün gün. Hem dä var mı nasıl geçirmää bu programayı başka sıraya. Bu söleer onu, ani dua edersiniz Allaha usluluk için, dünnedä dinimizin, hristiannıın ilerlemesi için, bereket için, saalık için, ii başarılar için bütünnä dünnedä, herbir ayledä. Ne soy büük yük sizin omuzlarınızda var, angısını siz çok yılların süresindä götürersiniz. Allah baaşlasın sizä taa çok yıllar yaşayasınız, bitkiyädän götüräsiniz ayırılmış sizinnän Allahın yolunu. Bu diil kolay, ama pek lääzımnı herbir hristiana, herbir cana cuvaplı zaamettä. Söleseniz, bu iki büük orucun aftalarında insan geler mi Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteça adına klisesinä komkalarını almaa? Çok saa olasınız. Biz popazlar da dua ederiz, ama dua etti bu iki aftanın süresindä hepsi insannar da, kim ani geldilär kliseyä, istedilär tutmaa oruç ölä, ani taa, deyecez, sert oruç, ne kadar başka oruçlar. Aldılar çoyu komkalarını, şükür Allaha, ne kadar insan geldi. Ani göreriz, ani taa hepsicii diil ölä prost, ne kadar biz düşüneriz. Allahın yardımınnan insannar da dönerlär yavaş-yavaş Allaha, ani inanêrlar Allaha. İnanêrlar, deyni için Allah brakmêêr te o, deyecez, situaţiyalarda, açan olêr insanın yaşamasında, yardımcı olêr onnarın dualarında. Da biz göreriz, ani insan da döner yavaş-yavaş Allaha. Bu iki aftanın süresindä biz gördük, ani insan çoyu geldi duaya, açan dört gün sıradan oldu bizdä kanon, angısı okundu avşamneyin. İnsan vardı çok, geldilär dua etmää, geldilär çarşamba günü çoyu almaa komkalarını. Pek çok insan vardı. Şükür Allaha, biz düşüneriz, ani te bu işleri, te bu podvig, angısını yapêr insan bu orucun süresindä, kalmayacek boşuna Allahın önündä. Biz isteeriz bundan sölemää, ani hepsi insan kendi kuvedinä görä tutêr orucunu da, yapêr kendi duasını da. Biz yok nicä söleyelim, ani hepsicii bir türlü lääzım yapsın. Daje söleyecez, ani te ilk üç gün çoyu insan tuttu trimor. Bu da var kiyatlarda yazılı, ani bölä lääzım yapmaa, ama genä kimin ne soy var kuvedi. Biz büünkü gündä yok nicä söleyelim, kim ani hasta da tutamêêrlar oruç, onnar da tutsunnar. Biz onnara söleeriz, ani var nicä imää. İmää, nicä söleer vraçlar. Ani olsun deyni kuvet, diil sade cana deyni, ama güüdeyä deyni dä. Herbir insanın var kendi, nicä deyecez, ramkaları, angılarına görä o var nicä götürsün bu orucu. Ama biz onu deeriz, ani te bu oruçta en önemni bir iş diil imää. Ama var te bu yaptıkları, angılarını biz yapêrız her gün. Da hiç bakmêêrız, ani bunnarı diil lääzım yapmaa. Biz hep bir savaşêrız okumaa bu kiyatçıkta, bu bomboli, var mı orada süt, yok mu orada süt, da imää onu. Savaşêrız almaa türlü-türlü başka sütlär, ani var. Deyecez, şindi naş sacım yok panerdä. Hep bir arêêrız, ani oruç olsun. Ama düşünmeeriz, ani yandakı kişiyi biz iyeriz. İyeriz kendi lafımızlan, kendi bakışımızlan, kendi, açan, nicä безразличие, açan olêr bizim yandakı insannara deyni. Te bu en önemni, ne lääzım olsun oruçta. Oruçta, oruç var o bir podvig, angısını biz getireriz Allahın önünä, ani göstereriz, ani bizim yaşamamız var nicä diişilsin. Te nicä te bu adam, angısı vardı yatalak, onu getirdilär. Onun vardı günahları, angılarını prost etti Allahımız. Da sora ona ilaçladı da onun güüdesini. Te burada da hep ölä. Güüdä diil ilk erdä. İlk erdä can. Da biz canımıza deyni yapêrız ii işleri, ii yaptıkları, günahları savaşêrız yapmamaa. Yaparsaydık da günahları, gelmää Allahın önündä pişman olmaa. Kimin var kuvedi, hem dä kimin var kolaylıı, o geler kliseyä, ani spiyada olmaa, komkasını almaa. Da te bu hepsi işlär ona yardımcı olêr te bu oruçta. Ama oruçta biz lääzım tutalım aklımızda, ani diil ilk erdä bulunmêêr imää. Diil ilk erdä. O bir ii iş, angısını biz lääzım genä, ani bizim güüdemizi biraz aşaa koymaa, ani o pek savaşmasın, nicä deyecäm rusça, не служить телу. Ani biz olmalım, ani nicä bir sluga gibi bizim güüdemizä deyni, ama ko o bizä işlesin. O bizä yardımcı olsun, ani biz ii yaptıkları yapmaa deyni. O bizä olsun yardımcı, ani biz yapmalım te o günahları, neleri biz yapêrız her gün. Da o zaman bizim orucumuz da olacek faydalı bizim diil sade bu yaşamamızda, ama gelecek bizim yaşamamıza da. Sıradakı soruşum olacek baalı, elbetki, oruçlan. Şindi bakınız, te o insannar, angıları iyerlär yaalı, ama yapmêêrlar başka kötü işleri. Onnarda sayılêr hep mi oruç? Söleyecez bunu, ani onnarda var çoyu insan, angısınnar inanmêêrlar Allaha da, ama prost diil insannar. Onnar hepsinä yardımcı olêrlar, oruçta tutmêêrlar bişeycik. Ama biz şindi söleeriz te o insannar için, kim ani var члены церкви. Nicä bizim klisemizdä var onnar, hristian, angısınnar gelerlär kliseyä, da onnar bütün yılın içindä bizdä var her gün kolaylık yapmaa ii işleri, oruçta tutmaa, hepsi için var. Ama te bu vakıt, açan geler 40 gün Paskelleyädän, biz tutêrız oruç, ani karşılamaa te bu Paskelleyi. Da ne bir ii bir iş yapêrız bizim hem güüdemizä deyni, hem dä canımıza deyni, ani karşılamaa deyni Hristosun dirilmesini. Da bu bir ii hem faydalı iş. Ama var insan, te nicä sölediniz, ani oruç tutmêêr, ama ii kendisini götürer. Genä söleyecäm, ani bana diil, bän diilim davacı, angısı varınca dava kessin o insannara deyni. Allah bitkidä söleyecek, kim dooru yaptı, kim diil dooru yaptı. Ama genä söleyecäm, ani oruç diil en önemli bizim yaşamamızda, açan söleeriz, ani nicä bir mitropolit bölä sölediydi: bekim iyeceniz başka işleri, ama biri-birinizi iymeyiniz. Da burada biz lääzım bunu tutalım aklımızda. Ama olmasın bölä dä, ani biz olarak pravoslav hristiannar hep bir getirderiz aklımıza te bu ţitatayı, ani biz diil lääzım iyelim biri-birlerimizi, ama iyelim, ne var, hepsini, ne var önümüzdä, büük oruç gider, ama biz genä iyeriz. Biz lääzım bunu da tutalım aklımda, ani bu da var bir büük günah. Deyni için nesä var türlü-türlü günahlar, angısınnar baalı bizim güüdemizlän. Açan biz iyeriz çok, nesoy biz iyeriz, ayırêrız imeyi. Te bu hepsi var ölä genä günahlar, angısınnar biz kazanêrız. Da o iş için te bu oruç veriler, ani biz birazcık te bu günahlardan biraz taa uzaklaşalım. Da nicä bileriz, herbir ölä bir, deyecez, привычка gibi olêr insanda bir üç aftadan sora. Açan biz üç afta подряд yapêrız bir işi, bizä deyni öteyä dooru taa kolay onu götürmää. Te burada da hep ölä. Biz lääzım savaşalım tutmaa orucu. Da açan aykırılêrız te bu üçüncü aftayı, bizä taa kolay da öteyä dooru biz annêêrız, ne için dä biz tutêrız. Deyni için ilk günü zor. İlk günü zor, dün imişin yaalı, büün dä srazu bişey imeysin, da insana deyni, onun güüdesinä deyni dä zor. Ama sora olêr taa kolay, nicä biz bileriz. Kolay hem güüdeyä, hem dä cana da. Bu yıl, 2024-cü yılda düştü hem ortodoks hristiyannarında büük orucun çeketmesi, hem dä musulmannarda çeketti martın 11-indä, bitecek Ramadan, nesä, orucu yortusu, aprelin 10-unda, isteerim sölemää, ani oruç bütün dünnedä. Da sanêrım, ani herbir insan, angısı savaşêr tutmaa orucu, lääzım çetin bilsin, neçin o tutêr bu orucu, hem neyä bu oruç var nicä getirsin herbir insanı, herbir canı. Çünkü biz aftada yazêrız sade birär programa. Da çıkêr Din Ruhu programası originalı cumartesi günü, ama pazar günü dä tekrar ederiz programayı. İstärdim sizä sormaa, boba Pötr, nicä bileriz, gelän salı günündä, aprelin 2-sindä, Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adında klisesindä geçecek Masla Soborovaniya. Bu olacek ilk etapı, ikincisi olacek aprelin 16-sında. Annatsanız, ne bu Masla Soborovaniya hem dä neçin insan geler bu günnär kliseyä? Bu yıl, kardaşlarım, kızkardaşlar, bizdä olacek Masla Soborovaniya aprelin 2-sindä hem aprelin 16-sında. Bu var bir tainstvo bizim klisemizin, angısında gelip kliseyä dua edip, hepsi insannarı yaalêêrlar oloycuklan hem dä şaraplan, angısı karışık, dualar olêr, okunêr Evangeliyalar, okunêr apostollar, dua ederiz insannarın saalıı için, ama taa ayırı te o insannar için, kim ani var türlü-türlü hastalıkları. Da gelerlär, ani Allah onnarı ilaçlasın. Ani Allah ilaçlasın, da yaalanêr insanın güüdesindä ayırı erlär, ani hepsi, ne var bizim te bu duygularımız, чувства, angısılar var, onnar hepsicii gelsinnär ölä bir uura, ani Allaha izmet etsinnär deyni. Ani Allah, yaalayarak, deyecez, annısına, ani fikiri gelsin erinä, burnusunu yaalêêrlar, aazını yaalêêrlar, güüdesini, nicä burada güüsünü, ellerini, ani hepsi bizim yaptıklarımız, nelär var, olsun Allahlan, hem dä bunnan gösteriler, ani hepsicii, ne var bizim güüdemizdä, yaalanılêr, ani bizä deyni olsun, bizim güüdemizä deyni fayda. Da bununnan veriler особая благодать, ii vergi Allahtan, da Allah yardımcı olêr, çoyu insannar bu gündä gelerlär klisemizä, ani dua etmää, ani kabletmää Allahtan iilinnik. Lääzım sölemää, ani bu var tainstvo, diil prosto, nicä deyecez, geldin, yaalandın da gittin, ama buna deyni lääzım hazırlanmaa da. Hazırlanmaa oruçlan, hazırlanmaa, ani sora bundan sora almaa komkamızı da, ani te bu ne olundu, ani hepsicii tamannansın, ne biz istedik, da inanarak, nicä ölä söleniler, ani biz en önemli lääzım inanalım. İnan varkana, ozaman Allahımız da yardımcı olêr te bu tainstvolarlan bizä. Çok saa olun, boba Pötr, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, yazdık taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir can için, herbir insan için. Çok saa olasınız. Saygılı siiredicilär, isteerim taa bir sıra çizgilemää, ani Masla Soborovaniya geçecek Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä iki gün, aprelin 2-sindä hem dä 16-sında. Bän isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün studiyada bizdä bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.